30 giorni a novembre con april giugno e settembre di 28 ce n'è uno tutti gli altri ne han 31 benvenuto a italian for me learn italian quick and easy i just sing filastrocca a little song for children with rhymes but not only for kids everybody likes filastrocca this lesson is about day months and years but stay with me because at the end of the lesson we are going to learn the filastrocca so let's start after the music sigla perfetto we are going to start with the word day day in italia is giorno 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 veloce faster giorno month mese me se mese year year anno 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 ok repeat with me day month year singular giorno mese anno again giorno giorno mese anno now plurals days months years giorni mesi anni repeat slowly giorni mesi anni Anni. Again, all together. Giorni, mesi, anni. Well done. Let's start with the months. January. Gennaio. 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 February. Fe-bra-io. Febbraio. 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 Marzo. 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 Every. Apri-le. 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 May. Maggio. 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 Giun. Giugno. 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 Giulai. Giugno. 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 Giugno Luglio. Agosto. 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 September. SETTEMBRE OCTOBRE OTTOBRE OTTOBRE NOVEMBRE No-vembre, novembre, novembre, dicembre. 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 Season. Stagione. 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 Four seasons. Quattro stagioni. Plural. Quattro stagioni. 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 Spring. Primavera. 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 Summer. Summer. E-sta-te. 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 Autumn or fall. Autunno. A-u-tu-nno. Be careful the U is not U. It's U. Autunno. Autunno. Winter. In-ver-no. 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 Well done. Now. That's the filastrocca. The little song. That's the meaning. 30 days as November along with April, June and September. With 28 days there is only one. All other months have 31 days. That's the meaning of the filastrocca. But let's sing in Italian. Ok? Are you ready? 30 giorni a novembre. Con April, giugno e settembre. Di 28 ce n'è uno. Tutti gli altri ne han 31. Some words are not complete. Like aprile. It's ap-april. This is a sound old-fashioned Italian song. Not all the words are complete. In bel canto, sometime you cut the last vowel. Like aprile, april. Anno, ann. 30 giorni a novembre. Con April, giugno e settembre. Di 28 ce n'è uno. Tutti gli altri ne han 31. Repeat with me. Again. 30 giorni a novembre. Con April, giugno e settembre. Di 28 ce n'è uno. Tutti gli altri ne han 31. Again. 30 giorni a novembre. Con April, giugno e settembre. Di 28 ce n'è uno. Tutti gli altri ne han 31. Now it's your turn. You should sing faster like me. 30 giorni a novembre. Con April, giugno e settembre. Di 28 ce n'è uno. Tutti gli altri ne han 31. It's fun. Italian for me. Learn Italian quick and easy. Follow me on my channel on YouTube and Facebook and download your flashcard on quizlet.com. Ok? So, see you next time. A presto. Ciao! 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 Ciao!